Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík Julai 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé guccá beggúnottú aiyé. Guccá beggúnottú aiyé, guccá yíanoré sóoli no faro de óile tuñí bekuf ó, tuñí fool ó. Tóile zará aijja 7 tarikór din duwa sairjon maincóre, sózon maincóre ziínoré zulúm goríyoré maijjé, iín tarár guccár nobot. Zulúm goríyoré ziín maijjé, iín óilde guccár nobot. ARSA trending or mazé kéyal goijjó ní onora? Foran zargói de baijjaite baijjaite mattulor bari mari nolar fañs foñto foñto gorí felaiyé de, toóu aññí noó. Manúic íbaye moribár cót onoráre ehsáni gorí ki? Ki hoódde? Manúic íba foran zargói de, aññí onoráre hoóidde íbar ar ítarar fúti ziín niki cóhid óiye de manúic híinor, aró age giyói de híinor, fore giyói de cóhid ókkolor femilire onorá modot goró en hoóidde. Manúic zibá Háson Mattul loi bari háiye, ene tulki maille honó dhoilla zudi ki gorí añçu nolat zudi bari háile foran sulor agat zagói. En otto thác thác Mattul loi bari maredde. E otto túdda bafle mafle hoiyóre hañdedde. Lekin onoráre yián e cissán noó hoóya honnán hoi faróne? ARSAt golibi né en hoódde, ARSA goribi né añáre en hoódde, aññí ARSA noó en hoódde. Aññí onoráre fúnai sai, aññí ARSA noó. Yián onorálla ehsáni. Aziyar e thaimot ehón. Fúniso? Fúni saiyó. Honó tui ARSA né en hoódde, toódda noó en hoódde cis yíanoré, yián onorálla ehsáni aziyar ehón soledde thaimot. So. Ín bari maredde táp táp. Ehón né? Dehón né, thác gorí bari maijjé de, íbar nola sai maijjé de. Mui nosinón de, ó bazi, mui nosinón de, mui nosinón de en hoódde. Ki trending ot dóilla adde, subhanallah. Endilla gorí maredde. Mootor agottí zulum, sobsete boro zulum insánollai híyan mootor agoré an. Mani, sobsete beci duk, duniyair mazé foran zaibar agottí beci duk faibo de thaim yián, hóde aññí duk faiyí, duk faiyí, duk faiyí, beci duk faibo de thaim yián óilde mootor agor gan. Mane, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam añárállai dua gorí giyé ummote Muhammadiyallai. Duk no faibollai, duk no dibollai, Allaye zimma loiyé. Éçe manúic ibáre dhác dhác bari maredde, yián onoráre ehsáni gorí giyé de mui nosinóm en hoódde. Mui nosinóm en hoódde. Óine no fusár gossé na. Óine no fusár gossé na. Bana en hoódde. Engorí 810 zone maredde mootor foñtot. Hoór sóore hági muti thoñcá. Maitte maitte mariyóre, haçiyóre, górot félai diyé dé, góror faní hádde. Húñc asé, e duggún fiça hái baade yó húñc asé dé. Góror hoñsara faní nahár. Tuáñrare ehsáni goijjé né no goré? Guñça koum thíyare ehsáni goijjé dé. Aijja tar guzorani edde tar maát, tar dórfarani. Íne guñça Ruáingga koumor mazé changing loi aiccé. 98% supporter. Etilla ken hótara training diyé. Eín ken eilla mootor foñtot uddá no hoi fare. Yar bade ítar moot yián loi international field ot mazé zará ducmon ókkolore support goijjíl de manúic ókkol asé, hítarar muk híñça adde hala beizzoti. Ítarar muk híñça hala beizzoti cókol. Ítar moot yián loiyóre. Kiyá? Mara héndilla bura óiye dé, héndilla bura gorí mari baade ói cíkar gorái no fare dé. Hé kisimor hóraf óiye dé. Ó baa, maa guzor dé. Aññí no, aññí no siní. Zaré hoiyé thenni. Subhanallah. Hétolla onora ekkán ciz barbar kéyal goró. Moot hámaká aibó, raitta dinot duijja, házinna moirottot, gomoré, hóraforé, biyarimmare, araimmare, bekkúnollá moot. Duniyair mazé zedugún zinda asé, ín beggúnollá moot, moragínollá no. Íba mori giyói, cóhid ói giyói, añárattú perecani ladde, endilla ken zulum goijjé, íbar hamot mazé ken añára hamot aái no faillám. Íba endilla guná maf ódde. Allah hoódde, íbar honó ekkán nuksan óiye, ze honó uggúa manúic uggúa fúñc keçar gutá háiye, íbar guná maf óiye. Subhanallah. Allah bicí dhoóñr. Aijja íba ekzonor cóhidor zoriya, íbar fúañti ar dui sair fañs zon cóhid óiye dé yíanor zoriya, guñça duniyair mazé Ruáingar komiti zeçé asé, hítararé zará saport goittó ducmon ókkoloré, hínor muk hala. Hala de hala hon hoór, muúmikká action, reaction ki óit fare honiké hoi no fare. Ar zará niki organization ókkol asé, ar zará lekí zane de, Facebook wagaira mazé, Facebook or mazé, Facebook or mazé lekí zane de, Facebook ot lekí zane de, ar héndilla Twitter wagaira mazé lekí zane de, international community ír mazé zará lekí zane. Mousum íba onorá lekíbolla buliyóre. Ki? Íba mousum. Allaye onoráre diyé dé lekíbolla. Utarar Tom Andrewsor website bon gorí felabó lekíte lekíte. Edún siñçí lekó, kúli no dóhon no toñribó, eçé bicí leká no foribó. Tui zaráre sáñt, bicí leká no foribó. Ítar website ot zailé, góliyóre, command or mazé, ítar giyar mazé, command box ot, ítar eçé message ot, ítar Facebook, Twitter or mazé zaiyóre lekí, na, bec leká no foribó. Tui zaráre sáñt diyós, ítara de koumoré kengóri kengóri mare sáiya. Tinnán hotá bana. Tui zaráre Tom Andrews gom asós né, hóraf asós né lekí, ekkán siñçír dostur asé, izzotor sáñte gail di no. Tui zaráre sáñt dór, añárar koumoré maribólla, mari felaibólla, ítara kengóri kengóri mare sáiya. Video gán tui deikkós de óibo, 2 minit video yíanor lombor asé. Hínor lombor diba 2 minit 20 second video. Video yíanor lombor diba 2 minit 20 second video yían en hoiba. Kiyólla iín haça sira de YouTube e, Facebook e, wagaira wagaira iín no gosé, haça sira mara de hétolla. Buzón né, tuli loi haçi felaibó. Tará fonor gín faigiyó dode, étalla zedún human right or ham goré, ítara zuri óibo de mamela. Tuñí honókkan kessú goríbar nái, tuñí gorí no faribá, no goríba, tuñí ikká no do. Tuáñra zedugúne lekí zano, ek ekzone háñttan fañstan headline nan zut gorí lekó, zeçé diba do tuñí. ICJ r giya asé, ar UN or website asé, fottí ekzonor Facebook asé, human right or ham goródde hítara, ar de asé añárattú uggúa, de asé, insaniyotor ham goródde uggúa, Rohingyattu uggúa de asé giya nái, insaniyotor baraiyóre goródde, Yad asé dui lombor uggwá boinne de ki nam, asé de manúic uggwá, nam íba de gom gori no aiyé de ziyé. Fothó maille mottor añcibó íba, oinno koume gail dile íballa porwa nái. Fothót añci de ere hotá, ze zettarán goríbar añára te añci no farir hísabe. Te íbaye fothót añci de, insaniyotor neta íba NUG mazé asé. Íbaye, íbare yó diba. Íbare yó diba. Mari zut fonne. Koumore. Diyan sairgán edú lamba neká no forer. Bana diyan sairgán no zano dite, lekí zano dite, tuudar lo fonna. Azi Allah buli ore tuáñr Facebook hamot aiccé. Azi Allah tuáñr YouTube hamot aiccé. Tuáñr website de Rohingya koumotte 10% ot tudda nai, 2% ot tudda nai. To tuáñr website hamot aiccé, tuáñr ekkán fothó share goijjé de hamot aiccé, sirif aziya, ya mousum soler de íballa buli ore, zolte hamot golo na. Yián tuáñr furusa, ezzonor moot, fañszonor moot, zut gorí faiyó de yián tuáñr furusa. Yián óilde boro. So, mara de mora asé, mara yó moribó hámaka. Hoódde eçé aró no moittó, eddúr no goittó yián. 6 tarikór din, 5 tarikór din ziyán mitinor mazé ICJ r ukil zibá aiccé yá, íba 6 tarikór din raitta, 7 tarikór din dinot eçé kemot giyé. Kemot zai mottor de honó íbaye tuwa cúru no gorí, íbar ekkán zagat buwá garaiya héçe kessú mitin titin goijjé. Bútore beci, háñtto soiddó sek farai za foribó. Za foribó de zaga yíanot mazé manúic duwa kengóri giyé. Siñçí diyan loi, mas fiñdi. Nam te no hoó, hon partir manúic, onorattú hon partir maincór dóilla lage. Hóraf partor manúic óibo. Uggúa gom, uggúa hóraf. Gom ham no goró de óile tuñí hóraf partor manúic. Gom ham goró de óile uite hóraf part. Tóile siñçí diyan, muúnti ósi, eddúr sikuritir bútore manúic ín keéngorí gorí faijjé. Fúañti zodi sorkar sáan no táke, manúic ín keéngorí gorí faijjé. Honnín siñçí doinna ín. Tinnúa sairgúa sek baade, foóila Rohingya sek, baade sorkari sek, CIC sek, BIC folana, eto dóilla sek baade híte eçe bútore miting goredde, kintu neille mottor. Ene Rohingya duizon zai mukór cuñçir mazé mas lagai, ICJ r ukil zibá giyé, íbare siñçí diyan diyé goi hoóde dór. Duizone diyan, muúnti ene, hoóde eriya, añára eçe doóintu goru kini ainto, goru kinto giyé mane bodor gorí góttu neili mottor dór iní loi, en hoóde. Toi uite kúliyore bóle fori saiyore, hoóde, tuáñra januar ne náki insán ne januar? Tuáñra insán ne náki januar? Aññí tuáñrar ham loi aiccí de no. 3-4 házar manúic ziín Borma sorkarer militariye rep goijjé, ziínor riport ICJ r mazé asé, manúic híin héçe gobá dibollá, híinoré sásiyot goríbollá, hotábattárollá, riportollá zaibou de, héittarar muk zubani loibou de ICJ r kuthot. Aññí híinoré age tázara goittó aiccí de, aññí tuáñra siñçílla aiccí de no. Tuáñra insán ne náki háiwan? Hoiyóre bóle forot forot siñçí diyan façi félai. Siñçí diyan façi félai de, taráttu guccá. 6 tarikor din, 7 tarikor din. Intu zaiyóre, házinna guccá daháiye né, oi tarár uore zaiyóre, háñdai, fiçi, haçi, mari, dóri, beinna yián goijjé de.